Dam ya, un nozijaned ivez, eus ul monet d'ur skol, a vez diskenn dunet da vout tud vras. Pim ha Bilboquet chomehe a-walc'h en o gwele, met pell emañ ar skol. En o sav, fonnapl, ur bannac'h dour àr o fas ha doc'h taol aveit dijuniñ. Ur vamm nozijan eus o nec'het. Fifi, 'teus ankouaet kemer netra ? An nozijaned amiapl a ya buan d'ar skol. Gwisket o deus o mantelloù brav bet brochennet gant o mammoù. Diwar toull o dor e roont kalon dezhe. Ale, degemer mat deoc'h ! E kement lec'h zo, razhed-koad, signaned ha logod bihan a zo é fringal hag é sailhat. Na joaiuset ur gompagnunezh aveit an nozijaned ! Oh ! Ha pa c'hellfemp chom da ruzal un tammig ? Redek ha sailhat er geot, plok ! plok ! Pim ha Bilboquet o dehe ankouaet emañ sklaer bras ur mestr ? Emañ d'ober ur c'hoñkour redek. Sell 'ta ! Int a gred bout dija e-pad ar vakañsoù bras. Kloc'h ur skol a lâr traoù sirius. Berlin, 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 a-ziabell e vez klevet. A-benn ar beurliñ kentañ setu dija Herve ha Yann. Ha Brewal memes n'eo ket forzh pell ac'hann. Ur poent mat o devo. Setu degouezhet Pim ha Bilboquet a-benn ar fin. Ur mestr a lâr dezhe gant ur vouezh rust. Nag ur verc'h ! Arru d'an eur-mañ ? Un daou furlukin, mezhus-bras, a bromet e vint fur hag a zibun un daolenn lieskementein en un taol hep tennañ o anal. Daou lies daou, pevar, daou lies tri, c'hwec'h. Te eo, razh-koad bihan, en deus desket te ar sonenn-se ? Biskoazh kentel n'oe ket bet gouiet ker mat. Setu eur ar jiminas. Bourrapl an traoù gant an nozijaned, me 'lâr deoc'h. Int a ra ur bindelochenn, ur rod hag ur wezenn forc'hellek, ur ger àr o daouarn hag ur sailh e-stel gwinterelloù. E-pad un troc'h e tebront sivi liorzh ar skol gant plijadur. Trawalc'h e vo evit tout an dud. Ur mestr en deus lakaet serriñ al levroù. En un taol, setu an nozijaned é lakaat o mantelloù bihan ha setu-int àr an hent d'ar gêr. Nag a istoerioù da gontañ ! Redadeg ur mintin, sivi er skol, ur penndolochennoù. Ur pred mat-bras a zo é vogedañ àr an daol, ken e ankouaant rac'h. Ma mamm, nag a naon am eus, a lâr Pim. Allaz ! Emañ ret sujal d'ober an deverioù, tout ar pajennoù gwenn-se da gargañ. Goude ur labour, hop ! D'ar jardrin. Ur skol, ur mestr, un daolenn lieskementein spontus, tout an traoù-se n'eus ket mui anezhe. Pim ha Bilboquet ne soñjont nemet en un dra : c'hoari ! Noz eo, ur loer hepken a zo dihun. Kousket eo Pim ha Bilboquet, tamolodet dindan ur lañjerioù. A-benn arc'hoazh e kemerint penn un hent d'ar skol en-dro hag ez aint en-dro gant notennoù mat. Tad ha mamm Nozedjan a vo fier-ruz. An diaoul e-unan a vo o lugerniñ gant al levenez. Tuchant e vo dezhe devezhiañ er skol kent ar vakañsoù bras. Da noz e vo alumet un enorzenn hag e vo pedet tud ar vugale, tout ar loened ha memes ar mestr. Pim ha Bilboquet a skoay en o daouarn gant ul lusk hag o divvogenn bihan a vo ruz gant ar blijadur. Ur fest hag ur choej e vo.